Amanta Debata. Dilehon Tuhanta Debata. Asa songon na sungkun na on. Dioai ma, ganjang ma antong aek di bondar. Ganjang ma umur ni hamuna amang nami, amang nami, di pahompu ni Amanta Debata. Jala toho ma dohot angka pinompar. Di pahompu nami, pangantin ate. Toho ma tutu hamu manjalo pasupasu parsaripeon di bagasan sadari on. Di tangiang nami, ompungmuna. Bona tulang dohot tulang. Tulang ni bapa, ya. Anggiat ma hamuna ganjang marumur, ruhut marbulan tu ginjang, mardangka siamun, marranting siampudan. Dison, pasahaton nami tu hamuna ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos na lapang. Asa las ma roha ni ompung, las ma nang roha ni ompung. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di nami, ompungmuna tu angka ari na mangihut. Songon i situtu ma dohonon. Hot ma tulang, pisang ma tong mata ni ari. Tubu ma di hamuna anak na malo, jala si Raja Panumpunan. Dohot tubu ma di hamuna anak na malo. Marhurata Hutana Gading, haut horas na palu-paluna. Hami ma molo sibaran Tuhanta Debata ma na pasahathon pasupasuna. Sahat, sahat ni solu, sahat tu bontean, tu Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nuaeng pe, pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos na rambu tu hamuna, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma hamuna didongani Tuhan.